Шу уланлагъа баракалла билдиребиз, къардашларым. Бу уланлардыр. Расул гьажи, бизин Магьачда болгъан Камилни уланы, Аллагь савлукъ берсин атасына, анасына, оьзюгер. Бизин шу эки де эшиклерибизни заказ этген эдик Къаягентде. Шо Къаягентни артындан барып, шо оьзю рази болмай, маляр экенге, къуру доланып турагъан улан экенге, межитни эшиклерин бир мекенлетейик деп, шогъар антигравий де чачып, башгъа шпаклёвкаларын да сюртюп, шундан иш этип, 100 километр арбагъа барып, шо къуллукъну этип гелди. Шонда баргъанда шогъар ёлдашлыкъ этди Гьусейин, Муратны уланы, дагъы Гьабият баживну уланы, Муратны уланы. Сонг Алиев Насир, Аллагь рази болгъур, Яявну уланы, алып гелди шону барып, эшиклерибизни къырдан. Абдурапдан къалгъан уланлар буса, Мугьаммат да, Агьмат да, ва бу Ризван да, Юнусну уланы, ва Амирхан да, Гьусейнден къалгъан, затны, Зарипатны уланы, гиччиси уланы. Дёртюсю де гёресиз шу тамны, прихожканы ар яйын, шу бери яйындагъы там, межитни тамы бек онгсуз эди. Шо баягъы клуб заманында кирет чабып къоюп, шо бетине, шу межитни бетине, ташына, гьеч тайдырып болмай, маънасыз болуп, алдынгъы бир этип этген къошлар йимик, уьстюндеги шоланы къаралары къалып, не этип, ону уьстюне де бир къолайсыз киречлер сюртюлюп, шону сав гюн туруп, шо дёрт де улан, Аллагь рази болгъур, гёресиз, ачып къойгъанны бир эс этмеген бусагъыз, къыргъа чыгъагъанда гёз урарсыз, биз тамны ачып къойгъан къайданы. Аллагь рази болсун, сав гюн доланып, шо уланлар шону тазалама тазалап, тазалагъандан къайры жувуп да бердилер. Баракалла болсун шулай уланлагъа, къардашларым. Сонг, къардашлар, гёресиз, уллу къарлар явуп тура. Къар берекет, озокъда, бек сююнебиз къардан. Бетеринден Аллагь сакъласын, я Аллагь. Гьар бир зат, янгур, къар. Яхшы, сююнюп турабыз. Гьар бир затны оьзюню бир яхшылыгъы да бола, бираз тартынма герек иши де бола. Дагъы къар бу сагьат бизин сююндюре. Ай, бир-бир ишлер четим. Бу сагьат мен бугюн эртен Буйнакскиге барып гелме борчлу болдум. Дохтурлар булан байлавлу иш экенге. Нечакъы бола буса да, ёллар бузукъ, къардашлар. Чарасыз болмагъан адам, бир узрусу болмагъан адам къыргъа чыгъар йимик тюгюл. Дагъы ону себебинден, Агъав гьажи, бугюн биз де Агъачкъалагъа барма тарыкъ имам. Дагъы бугъар дуа этдирдик. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Шолай бир-бир къонакълар да биз де борчлу бугюн къалмагъа. Къарны себебинден. Бугюн, Аллагь буюрса, сёйлежекбиз Шабан айны гьакъындан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, кёп арив мажлис болду, мавлет болду дегенлей, гетген Миъраж гечебизде. Жумагъа чакъы адам почти что жыйылгъан эди межитге, Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Этилинген садагъалар болуп, дуалар болуп, шо гечени ичинде этилинген ибадатлар болуп, Аллагьны эсгермеклик болуп, бирин де Аллагь зая этмесин, ахыратыбызгъа Аллагьу Таала пайдалы этсин. Арив мажлис болду, къардашларым. Нечик де Ражаб ай бизден къутулма тура, гетме тура. Ражаб айны узата турабыз, къардашларым. Бизге ювукъ бола тура экинчи зувап ай деп оьзюгер биз айтылынагъан, адам арада шолай юрюлеген, оьзлени ичинде савап гётерилеген Шабан ай. Шабан айны бири болажакъ, иншааллагьу рагьман, 15-нчи мартда. 15-нчи мартда, шу гелеген итни гюн. Гьали бугюн жума гюн, эки гюн къоюп, уьчюнчю гюн. Гьали бугюн 12-си буса, 15-нчи мартда Шабан айны биринчи гюню болажакъ. Шуну оьзюгюз де билип, ай, ораза тутагъанлар тёлевлерин тёлей буса да, нечик алай да, булайына суннат ораза тутагъанлар да билмеге борчбуз, къардашларым, ва башгъалагъа да айтсагъыз, бугюн жумада адам азгъа гёре, къарны себебинден. Итни гюн, Аллагь буюрса, Шабан айны биринчи гюню болажакъ. Гьали Ражаб айны ичинде макъталынгъан ишлерден эди, къардашларым. Озокъда, ораза тутмакъ биринчи ерде токътагъан эди. Булай Аллагьны эсгеривде, кёбюсю, къулгьулар охумакъ, Ражаб айда бир акцент этип, айрыча къулгьуну кёп охумакъ макъталынгъан эди. Гьали энни, къардашларым, бу айны ичинде, бу Шабан айны ичинде сыйлы амаллардан къайсы да, къайсы да тасбигьлени, салаватланы, къулгьуланы сыйсызы ёкъ болса да, бу айны ичинде бираз айрыча тергев этип охулагъан ишлердендир бизин сыйлы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа салаватны кёп салмакъ шу айны ичинде. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаларындан бириси Анас бину Малик айта: عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эшитдим деп айта, айта туруп, Аллагьу Таала денгизни тюбюнде, аршны тюбюнде, денгизни ичинде. Гёресиз, нечик сыфатлай. Арш къайдадыр кёп оьрде, болса да денгизни тюбюнде деп гьисаплай. ثم خلق ملكا له جناحان. Сонг Аллагьу Таала шо денгизни ичинде малайикни яратгъандыр деп айта, оьзюню эки къанаты булангъы. Бир къанатын шулай узатгъан заманда машрикъгъа етишеген, бир къанатын узатгъан заманда магърибге етишеген, шончакъы да сыйлы малайикни, уллу малайикни яратгъандыр деп айта. Ол малайикни башы аршны тюбюндедир. Эки де аягъы болса, ол малайикни етти де къат ерлени тюбюне ерли етишедир деп айта. Шу Шабан айны ичинде бир адам «اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم» деп салават салгъан заманда деп айта, Аллагьу Таала буйрукъ этер деп айта, шол уллу къадарда, генгине, узунуна, бийигине, шончакъы да уллу болгъан малайикге ماء الحياة деген, яшавлукъну суву деген сувгъа багъып сен чомул гьали деп айта. Шо сувгъа малайик бир керен чомулуп йиберип, сонг шондан чыгъып, шо къанатларын силкген заманда, къаркъаласын силкген заманда, нече тамчы шо уллу малайикни къаркъаласындан ер юзюне багъып, оьзюню къувларындан тёгюлсе, Аллагьу Таала гьар тамчыдан бир малайик яратып, шо салаватны, Шабан айны ичинде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават салгъан адамдан: «Аллагьым, сен шону гюнагьларындан геч», — деп, къыямат гюн болгъунчагъа тилей туруп къалажакъ шо малайиклер деп айта. Гёресиз, къардашларым, бу Шабан айны уллулугъу бир, Шабан айны ичинде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салынагъан салаватны уллулугъу, гёресиз, нечик, не къадаргъа етишди. Аллагьу Таала шончакъы уллу малайикни де яратып, гьатта аршны тюбюне оьзюню башы етишер чакъы чомдуруп, ону ондан нечесе минглер булан, миллионлар булан тамчы тёгюлдю буса, гьарисинден бирер малайик яратып, шо салават салгъан адамдан геч, Аллагьым, деп, къыямат гюн болгъунчагъа тилетип туражакъ деп айта. Гёресиз, шончакъы да сыйлы амаллардан экен шу айны ичинде, Шабан айны ичинде, къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа салават салмакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю бу Шабан айны гьакъында сёйлей туруп айта: «أتدرون لم سمي شعبان شعبانا؟» Шабан айгъа Шабан ай деп айтып не учун ат берилгенини билемисиз сиз деп айтып сорагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Асгьабалар айта: «قلنا الله ورسوله أعلم». Биз айтдыкъ дей, Аллагь да, ону элчи Пайхаммары да яхшы биле, биз билмейбиз деп айтып жавапландыкъ деп айта асгьабалар, радияллагьу таала ангьум. «قال لأنه يتشعب فيه خير كثير». Неге тюгюл эсе Шабан айгъа Шабан ай, ай бутакъланагъан ай деп ат берилгени, бу айны ичинде кёп-кёп яхшылыкълар, бир терекни шулай орнатгъан заманда шондан бутакъланып, бутакъланып кёп яхшылыкълар артагъанда йимик, емиши артагъанда йимик, оьзюню гелими артагъанда йимик, шу Шабан айны ичинде яхшылыкълар бутакъланып, бутакъланып артагъан саялтын, шолай бутакъланып артагъан ай деп айтып ат берилгендир деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Шолай сыйлылыкъларындандыр шу Шабан айны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «من صام ثلاثة أيام من أول شعبان», ким Шабан айны аввалында уьч гюн ораза тутса деп айта, ва ортасында уьч гюн Шабан айны ораза тутса, ва ахырында уьч гюн ораза тутса, 70 пайхаммаргъа Аллагьу Таала береген савапланы берир. 70 йыл Аллагьгъа къуллукъ этгенде йимик савап да язар. Шо йылында гечинип къалса, шо Шабан айны аввалына уьч гюн, ортасына уьч гюн, ахырына уьч гюн ораза тутгъан йылында Аллагьны къадары гелип гечинип къалса, шо адам шагьит болуп, Аллагь учун къазаватда жан бергенлени сыдыраларында туважакъ къыямат гюн деп айта. Шолай даража бережек Аллагьу Таала деп айта. Ону йимик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислериндендир, къардашларым: «من عظم شعبان واتقى الله تعالى وعمل بطاعته وأمسك نفسه عن المعصية». Ким деп айта, Шабан айны, Аллагь уллу этген, сыйлы этген айны уллу этсе къадарын, Аллагьдан да къоркъуп юрюсе шу Шабан айны ичинде, яхшы амалланы да юрютсе, оьзюню къаркъаласын асси ишлерден де сакъласа деп айта шу Шабан айны ичинде, Аллагьу Таала оьзюню гюнагьларындан гечер. Гьар бир шу йылны ичинде болагъан балагьлардан, аврувлардан барысындан да Аллагьу Таала амин сакълар шу адамны деп айта. Дагъы да эсгерди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: من صام أول خميس من شعبان وآخر خميس منه كان حقا على الله أن يدخله الجنة». Ким шу Шаъбан айны аввалгъы хамис гюнюню оразасын тутма бажарса ва ахырынчы хамис гюнюню оразасын да тутса, Аллагьны уьстюне гьакъ болур деп айтгъан шо адамны женнетге гийирмеге. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьягьлюсю Аишат айта, бу Шаъбан айны гьакъында сёйлей туруп: «كان أحب الشهور إلى النبي صلى الله عليه وسلم شعبان». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айрыча тергев береген, айрыча сюйкюмлю болгъан, айрыча сюеген айларны ичине гиреди деп айта Шаъбан ай. Ай, Аишат радияллагьу ангьа айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу Шаъбан айны айрыча сюе эди деп айта. وقال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз алайгьиссалам оьзю айтмагъа да айта эди деп айта: «شعبان جنة من النار، فمن أراد أن يلقاني فليصمه ولو بثلاثة أيام». Шаъбан ай, Шаъбан ай деп айтагъан ай деп айта эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «جنة من النار», инсанны, адамны, муъминни, муъминат къатынгишини жагьаннамны да, шо муъмин адамны да арасын бёлеген шолай пердев деп айта эди. Жагьаннамны отун тийме къоймайгъан пердев Шаъбан ай деп айта эди. Ким магъа арив юзлю кюйде, ай, яхшы амаллар булан къыямат гюн ёлукъмагъа сюе буса деп айта эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шу Шаъбан айны оразасындан тутсун, дагъы болмаса уьч гюнню оразасын сама тутсун деп Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта эди деп айта уьягьлюсю Аишат радияллагьу таала ангьа. Гёресиз, къардашларым, тюрлю-тюрлю къайдаланы эсгерди. Озокъда, савлай биз билебиз, гёребиз, Аллагь къабул этсин. Уьч айны оразасын тутагъан адамлар да бар арабызда. Эки де аввалгъы айлар борч тюгюл буса да, нечик де Ражаб айны тута, ашгьурул гьурум деп айтып, Шаъбан айны тута, суннат деп айтып, уьч де ай шулай оразалар, зувап айлар деп эсгергенге гёре, бир гирип шу масъалагъа Аллагь учун шо уьч де айны оразасын тутагъанлар да бар. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Ай, нечик де шолай гьюнерли болмасакъ, барын да тутма болмасакъ да, барын да тутма хотя болмасакъ да, гёрдюгюз, мунда эсгерилди башлапгъы уьч гюнню тутмакъны, ортада уьч гюнню тутмакъны, ахырда уьч гюн тутмакъны, дагъы болмаса биринчи хамис гюнюн, ахырынчы хамис гюнюн тутмакъны эсгерди. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды, дагъы болмай буса, Шаъбан айны ичинде бир уьч гюн сама тутсун оразасын деп айтды. О саялы, къардашларым, башгъа уллу авур ишлер булан доланагъан заманларыбыз тюгюл. Язны яллаву тюгюл, Аллагь учун арив шулай салкъын гюнлерде ибадатгъа машгъул болуп, оьзюбюз бираз къаркъарабызны, къурсагъыбызны ач этип, Аллагьгъа оьзюбюз харлы экенин бир азгъына асарын этип юрюсек, Аллагь ягъында, сиз билесиз, ораза тутмакъ, къардашларым, айрыча ибадатдыр. Оьзю саялтын, оьзюню берилеген савапны бир Аллагь билсе тюгюл эсе, дагъы гьеч малайик, инсан билип болмайгъан чакъы, ончакъы да уллу саваплы ишлердендир. Оьзю Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, Ражаб айны сыйлылыгъы Аллагь ягъында деп айта, Къуран онгу калима булан тенглешдирген заманда нечик сыйлы буса, шолай сыйлыдыр деп айта. Шаъбан айны сыйлылыгъы онгу айлар булан тенглешдирген заманда, мен онгу пайхаммарлардан Аллагьу Таала нечик сыйлы этип яратгъан буса, даражаларымны уьстюн этип яратгъан буса, шолай артыкъдыр деп айта Шаъбан айны даражалары, сыйлылыгъы онгу айлар булан тенглешдиргенде деп айта. وفضل رمضان على سائر الشهور. Амма Рамазан айны сыйлылыгъы буса, онгу айлар булан тенглешдирген заманда, урушдуруп къарагъан заманда, Аллагьу Таала оьзю яратгъан халкъдан Есибиз Аллагь нечик сыйлы буса, шо кюйюнде сыйлыдыр деп айта. Гёресиз, къардашларым, булай бир ерге гётерилмек учун, бир, айтсакъ, сыфатлай туруп, оьрге багъып экинчи къатгъа гётерилмек учун тюпдеги канзиллерден юрюмесенг кюй ёкъ. Онгу заманны иши башгъа, ай, Ражаб ай гирген заманда бир канзилге гётерилдинг. Шаъбан ай гелген заманда бирдагъы канзилге гётерилдинг. Рамазан ай гелгенде буса, Аллагьу Таала сени лап оьр, уллу, сыйлы даражалагъа гётермек учун, гюнагьларынгдан гечмек учун сагъа бергендир, къардашым, шу сыйлы болгъан Шаъбан айны ва Рамазан айны ва Ражаб айны. О саялы шу айланы ичинде бираз гьаракат этейик. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салаватланы кёп салайыкъ. Ораза тутмагъа къаст этейик. Гьатта гьар итни гюн, гьар хамис гюн ораза тутуп юрюсек де, биз эки къабат Аллагь янында савап къазанабыз. Неге тюгюл эсе, биринчиси Шабан айны савабы бола, экинчиси де оьзюнгню къаркъарангны гьар итни гюн, гьар хамис гюн ораза тутуп юрютмек Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген сыйлы ибадат. Не учун итни гюн, не учун хамис гюн? Итни гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тувгъан гюн саялтын тута болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, бизге де суннат этип юрюген. Хамис гюн буса, бары да адамны этген амаллары Аллагь ягъына жумада гётерилеген гюню, шо оьзюню амалы яхшы кюйде гётерилгенни сюемен деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам хамис гюнлерде ораза тута болгъан, къардашларым. Шолай уьлгю алып биз Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны пешелеринден юрютюп, хасиятларындан, къылыкъларындан юрютсек, бизге де, иншааллагьу рагьман, шолай саваплар къаравуллана. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Усамат бин Зайд деп айтагъан асгьабасы, радияллагьу ангьу, айтдым деп айта. قلت يا رسول الله رأيتك تصوم من شعبان صوما لا تصومه في شهر من الشهور إلا في رمضان. Я Расулаллагь, мен гёремен сени ораза тута туруп бу Шабан айны ичинде. Оьзюнгню сен оьнге айларда тутмайгъан оразаны шу Шабан айны ичинде тута туруп гёремен, я Расулаллагь, деп айтып, шу затгъа не зат себеп бар деп айтып айтдым дей. Рамазан айда тутсанг тюгюл эсе, оьнге айларда бу Шабан айда йимик кёп ораза тутмай эдинг сен. Бугъар айрыча тергев этип ораза тута туруп гёремен деп айтып айтдым дей Усамат бин Зайд деп айтагъан асгьаба Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа. Бу заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам магъа айтды деп айта. قال ذلك شهر يغفل عنه الناس بين رجب ورمضان وترفع فيه أعمال الناس فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп айта. Шол Шабан деп айтып айтагъан ай алай айдыр, оьзюнден халкъ хантав болагъан, къапул болагъан, оьзю Ражаб айны ва Рамазан айны арасында болгъан ай, бир янгы зат деп, сыйлы айлар гелди деп, Ражаб айгъа урунуп, бираз ораза тута, ибадат эте, баягъы бираз созулгъан заманда ортасындагъы Шабан айны унута, къайтарып Рамазан ай геле тура, борч оразагъа деп айтып берип, огъар айрыча бирдагъы да белсене, шу Ражабны да, Рамазанны да арасында инсанлар хантав болагъан ай шу Шабан ай деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Амма шу айны ичинде буса яхшы амалланы, Аллагьу Тааланы ягъына инсанланы амаллары гётерилеген ай. Мен сюемен мени амалларым Аллагь ягъына гётерилгенни мен ораза тутгъан гьалда деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу хамис гюнню гьакъында сёйлегенде йимик, айланы арасында Шабан айны гьакъында да сёйледи дей, оьзюню ичинде яхшы амаллар кёкге гётерилеген ай деп айтып. Биревге бир этген, гиччи яшлардан алып къойсакъ да, школагъа барагъан, гьатта оьзюню атасына, анасына дневнигин гёрсетме сюймей бирев де, экилерден, уьчлерден толгъан буса. Бешлер, дёртлер бар буса, о дневникни ичинде, о бир де сен сорамасанг да, гелтирип сагъа яшынг ону гёрсетмеге муштарлы бола. Неге, ба, макътажакъны биле, о саялы урмажакъны биле, ну, дагъы, ай, акъча берип къойма боласан, сююндюрме боласан яшны, арив охуй деп айтып. Экилерден, уьчлерден толгъан буса, бирев де сюймей, къардашларым, гётерилгенни. О саялы шуну йимик гюнлерден алгъан заманда хамис гюн ораза тутуп юрюсенг, айлардан алгъан заманда суннат ораза буса да, шу Шабан айгъа айрыча тергев этип, болгъан чакъы ай аралашдырып тутсанг да, унутмайлы, башгъа айлар йимик оьтгерип къоймайлы, сыпгъырып къоймайлы, шуну ичинде бир амалларынгны да кёп этип, салаватларынгны да кёп салып, сонг да оразалагъа да тергев этип бажарсанг, къардашым, шо дептер ата-ананы алдына баргъан заманда яшлар уялмас йимик, озокъда, биз де Аллагьны алдына баргъан заманда, ачгъан заманда дептерлерибизни, ола, муну арасында ораза да бар экен, бу мени къулум гьаракат этген экен, оьзюню къолундан гелеген затны этмеге къаст этген экен деп айтып берип, Аллагьу Таала, иншааллагь, бизге де рагьмуланар бу ай, къардашларым. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, шу айлагъа тергев этмеге ва шуланы оразасын тутмагъа, бизге юрютмеге, къардашлар. Шогъар гёре, эшитген бусагъыз да, бирдагъы керен эсгерейим шу хабарны. Оьзюню бир ёлдашы гечинип, жаназа да къылып, онгарып муну, заман гетип, бир 8 айлар гетген заманда уьстюне зияратгъа бардым деп айта бир ёлдашы. Дагъы зияратгъа да барып гелип, шо гечесинде тюшюмде гёрдюм деп айта оьзюню ёлдашын. Бети алышынгъан, саргъалгъан, ай, бети, оьзюню тюсю алышынгъан, къоркъгъан гьалда шулай гёрдюм деп айта. Салам бердим, саламымны да къайтармай эди. Субгьаналлагь, лима لم ترد السلام علي. Вагь, магъа саламны къайтармадынг. Не учун саламны къайтармайсан? Неге пашмансан?» — деп айтдым дей бугъар. Олар: «Салам къайтармакъ да ибадат ахырат агьлулагъа, шондан да гесилгенбиз биз», — деп айтды дей. Бу мени ёлдашым, гечинген, мен оьзюню жаназасын да кютюп, арив ёлгъа да салып, артын-алдын кютген ёлдашым тюшюмде гёрюнюп шулай айтды деп айта. Мен айтдым дей: «Не болгъан, бетинг алышынгъан сени, саргъайгъан, дагъы къоркъгъансан оьзюнг де», — деп айтдым дей. «Сен чи бир арив исбайы бетли адам эдинг», — деп айтып айтдым дей. Олар мен къабурума салынгъан заманда магъа малайик гелди. Башлыгъымда бири токътады, дагъы аякъ-аягъымда бири токътады дегенлей, гелип магъа суал этди, айтды: «Ула, кёп эрши ишлер этгенсен, гюнагь ишлер этгенсен, палан гюнагьны этгенсен, ала гюнагьны этгенсен», — деп, бары да мени эрши ишлерими, этген гюнагьларымы, асси ишлерими санады деп айта. Сонг магъа такъсыр эте туруп, бир къамучу булан урду деп айта, савлай къаркъарам отгъа айланып яллап къалды деп айта къабурну ичинде. Сонг мени булан къабурум сёйлеме башлай деп айта. «Шунчакъы оьмюр берген эди сагъа Аллагьу Таала. Сени де, мени де есибиз болгъан Аллагьдан уялмаймы эдинг сен?» — деп айтып, къабур мени бир къысыв къабургъаларымдан къысды деп айта. Шо къысмакъ себепли шо бувун къабургъаларым бир-бирине, бир-бирине гирип шулайына, гьатта бувун, бувунум бир-биринден айрылды деп айта. Шулай азапны ичинде къалдым деп айта мен. Шулай бир гюн бизге геле турагъанда йимик, Шаъбан айны аввалгъы гечеси гелип къалгъынчагъа деп айта. Шо аввалгъы гечеси гелген заманда Шаъбан айны бир тавуш, Аллагь йиберген бир тавушну, къычырагъан тавушун эшитдим деп айта бу къабурну ичиндеги адам, бу тюш гёреген ёлдашына айта, сав ёлдашына: «أيها الملك، ارفع عنه». Гьей малайик, бугъар такъсыр этип турагъан, азап берип, акъубагъа тутуп турагъан къабурдагъы малайик, гьали энни бары да азапланы, акъубаланы, такъсырланы мундан сен гётер. «فإنه أحيا ليلة من شعبان في عمر». Шо адам оьмюрюнде бир гечени оьтгерсе де Шаъбан айны ичинде, бу гече мен ибадат этежекмен, Аллагьны эсгерип Къуран охужакъман, зикру этежекмен, салават салажакъман, дуалар этежекмен, ялбаражакъман деп оьмюрюнде бир гече болса да, шо бир гечени оьтгерсе де, оьтгерген Шаъбан айдан юхламайлы деп айтды дей. «وصام يوما من أيامه». Шо Шаъбан айны ичинде бир гюн тутса да, Шаъбан айны оразасын да тутгъан шо адам деп айтып айтды дей. Шо себепли, шо Шаъбан ай гирмек себепли менден Аллагьу Таала такъсырны гётерди. Бир гече юхламай ибадат этген, бир гюнюнде Шаъбан айны ораза тутгъан деп айтып берип. «ثم بشرني بالجنة والرحمة». Сонг, бугюнден сонг сагъа женнет бар, Аллагьны рагьмусу бар деп айтып берип, магъа сююнч берди деп айта шо малайик. Гёресиз, къардашларым, Аллагьу Таала инсанны гечме сюйген заманда, багъышлап къойма сюйген заманда, рагьму этме сюйген заманда, оьзюню бир яхшы амалын шо адамны гёз алгъа тутуп, Аллагьу Таала рагьмулу, чомарт, шо себепли гечип къойгъан деп айта. Шончакъы да сыйлы «Ихьяу улумиддин» деген китапланы язгъан бир тарикъат агьлу, бек белгили шайых, имам Гъазали деген шайых. Имам Гъазали алай адам макъамда: «كاد الإحياء أن يكون قرآنا». Ихьялар ончакъы да, ончакъы да кёп охула болгъан, Къуранны артындан етишмесе де, ончакъы да шолай кёп охулагъан китаплар эди деп айтылына. Гьатта Маккада библиотекаларында да, ай, сыйлы Мадинада да къарасанг, шо китаплар бугюн бу сагьатда да бар. Гирген адам межитде олтуруп, ай, ибадат этеген заманда гьадислени охумакъ учун, оьзюню тарбиясына бираз тергев этмек учун, къарамакъ учун шончакъы да китаплары бар. Шончакъы да шолай сыйлы адам буса да, имам Гъазали, бир керен имам Гъазалиге Аллагьу Таала айтгъан деп айта: «Эй, имам Гъазали, не учун сенден гечгенни билемисен?» — деп айтып сорагъан деп айта. «Билмеймен, я Рабби, есим», — деп айтып айтгъан дей. «Сени кёп этген ибадатынг саялтында тюгюл, ва башгъа китаплар язгъанынг учун саялтында тюгюл, я башгъа иш саялтында тюгюл. Эсингдеми, бир гюн сен къатты, къатты янгургъа тюшген бир мишикни алып, шону кюсюн, гьалын гёрюп, янгургъа тюшюп турагъан гьалын гёрюп, шону языкъсынып, сен шону шулай бир къолтугъунга алып, янгурдан къутгъарып, шону рагьмулу этип, шулай этип сыйпагъан эдинг», — деп айтып айтгъан. «Эсимде», — деп айтып айтгъан дей имам Гъазали. шогъар рагьму этген деп айтып гечдим мен сенден деп айтгъан дей Аллагьу Таала. Рас, къардашларым, озокъда, имам Гъазалини онча тёкген къыйыны, о китаплары, ибадаты, оразасы, намазы пуч гетген деген зат тюгюл. Нечик де Аллагьу Таала бир затын адамны шулай бир подчеркивать этип, оьзю рагьму этме сюйген заманда бир аз себепли, аз себепли затгъа да гечип къоймакълыгъы бар, къардашларым. Аллагьу Таала бизге де ибадатларыбыз аз буса да, шолай гечегенлерден болмагъа, Аллагьу Таала гечегенлерден болмагъа, рагьму этегенлерден болмагъа тавфикъ этсин Аллагь, къардашларым. Шолай, къардашларым, бираз бир намус, бир масъала тюшюп тура бизге гьали. Шо масъалада дюр-дюр. Сиз билесиз, шунда юртну ичинде бир кёпюрлер ишленеген заманда, шо кёпюрлеге нечакъы бола буса да, мен де тергев этип айлангъан эдим, савап иш деп айтып. Оьзюбюзню алдындагъы кёпюрге етишген заманда, гьатта шогъар акъча жыймагъа деп объявить этмеге де болмай тура эдик. Неге тюгюл эсе, ай, жамаат олай да, булай да, гьар ишлерде де ортакъчылыкъ этген, прихожка деди, заправка деди, ай, бир гюч жыйма къоярбыз жамаатны деп айтып, шо кёпюрню, хотя шо багъана, бутларын эре тургъузгъан бусакъ да биз, шогъар ортакъчылыкъ этмеге де, шонда адамлардан акъча жыймагъа да уялып токътагъан эдим, тюзюн айтсам. Ай, хоншумдагъы Равзанат деген къатынгиши шону бойнуна алып чыдамайлы айланагъан заманда, шуну айтмагъа да борчлу болдум. Неге, бир ягъа да токътамагъа болмадым шогъар. Нечик алай да шо бу сагьат, гёресиз, кёпюрню иши бите тура, битди деп айтса да ярай, шону биргине бир сырламакъ къалгъан, сырламакъ. Муну неге эсгеремен, къардашлар? Бугюн смелый кюйде айтмагъа герек бир масъалам бар. Бизин юртгъа касаться этеген вопрос да тюгюл. Тюгюл буса да, шунда шону эсгермей де болмайбыз. Гетген сонгугюн, къардашларым, биз жыйылгъан эдик Къумукъгъа. Къумукъда, муна шулай, муну гёрмеген адам да къалмагъан, муна камерагъа гёрсетемен. Шулай бир улан яш, оьзюгер 3 йыл ярым болагъан. Баганов Гьасан Гьусейин деген улан шу. Дагъы шу яш бек тарчыкълыкъгъа тюшюп, бек авруп, кюйсюз болуп, бек багьа токътайгъан, операциягъа гьажатлы. Шогъар биз имамлар да жыйылдыкъ, шогъар неравнодушный адам деп бола, жаны авруйгъан адамлар башгъа юртлардан да бар эди, къардашларым. Шу яшны Германиягъа алып барып операция этсе тюгюл эсе, дагъы ерде шу яшны вопросун бугюн бу сагьат себеп табып болмай тура Россияны ичинде. Дагъы аврувун гьакъындан айтсакъ шу яшны, элементарно башлангъан, ичеклери бир-бирине ябушуп къалагъан кюю бола адамны. Уллуланыки де бола, ай, уллу болгъан сайын адамны ичи ишлемей деп. Яшланыки де бола, нече тюрлю де бола, спайкалар деп айта огъар. Шолай ичеклери спайка болуп шу яшны, адамны булай оьзюню ичеклери ростуна гёре бола деп бола. Дагъы нечик алай да 3 метр, 4 метр, 4 метрден де оьте деп айта ичеклери. В среднем 3 метр ярым бола деп англагъанман мен ичеклери. Шу яшгъа бир операция эт, бирдагъы операция эт, бирдагъы операция эте туруп шу яшны 10 сантиметр ичеги къалгъан. 3 метр нечакъыдан 10 сантиметр ичеги къалгъан. Всего-навсего. Къаркъарасында. Шо ичекни де ола 31 сантиметр бар ичек деп айтып, Москвагъа йиберип шо яшны, шонда бир калоприёмник деп бола. Шо насый къабургъасындан чыгъарып, шулай ичекни, шо калоприёмникге насый, сув яраву, оьнге заты чыгъып, шонда заманына бир алышдырагъан кюю бола. Шолай алышдырып, шолай сама этербиз деп Москвагъа баргъан, бирдагъы ачып къараса, 10 сантиметр тюгюл ичек ёкъ. 14 керен операция этилинген яш шу. Бир ананы къолунда. Атасы да айрылгъан кююнде. Къардашларым, шу масъала нечакъы да бизин юреклерибизни ачытдырды. Анасы шу яшны янгыз сакълагъандан къайры, гьали булай ойлашып къарагъыз. Ашагъан затны адам ичегине гете, ашкъазангъа гете, ашкъазандан онда гете, мунда гете, гетме тарыкъ. Ашап болмай яш. Не эте о яш? 24 сагьатны ичинде, суткада 24 сагьат бар буса, 20 сагьатны ичинде шогъар капельницадан питание йиберип тура. 20 сагьатны ичинде. Шо йиберген затны да баягъы о сюйгенде чыгъып болмай. Шо къабургъасындан чыгъып къалагъангъа гёре сюйген кююнде Онда бир желчь, булай гьар бир затны иритеген желчь бола чы, ашкъазангъа йиберилеген. О желчь чыгъып, шиерин биширегенге къуру марли булан уьстюнде турма тарыкъ анасы, о капельницагъа салгъандан къайры. Нече сагьат бар буса сутканы ичинде. Къардашларым, шулай яшланы къол узатмай да, гьайын этмей де къоюп къоймагъа бизге ярамас. Шуну гьакъындан мен эсгердим нечакъы да. Бардыкъ шонда, башгъа бир оьзюмню къардашларыма чакъырылгъан ер бар буса да, нечик алай да къардашларым да англар деп айтып берип, шонда ортакъчылыкъ этдик. Биз таныйгъан адамлар да тюгюл. Биз билеген адамлар да тюгюл шу. Но факт, шулай яш бизин районну ичинде бар, къардашларым. О саялы шунда биз бир янгъа чыгъып, бизин юртлу тюгюл, яда буса палан биз танымайгъанлар, олайлар кёп чю деп айтып берип, бир янгъа чыгъып къачып болагъан масъала тюгюл. Нечакъы бола буса, шу яшгъа биз кёмеклешмеге герекбиз, къардашларым. Неге, Аллагь гёрсетмесин. Биз, къара, шу чыкъгъан къар, нече де четим деп ойлашгъанбыздыр, машинлер булан гелеген халкъ. Шону да къыйын гёребиз биз. Шуну видеоролигин гёргенсиз чи кёп халкъ. Бир азгъына заман шу яшны йылайгъан тавушуна тынгласанг сен, бозлайгъан тавушуна тынгласанг, не гьал бар шу яшда да, шу яшны анасында да. Шагьардан маршрутка булан геле буса бир адам, шу яшны бир уьйде къойма ярамаймы экен деп эсине геле, бир 5 минутгъа, 10 минутгъа шу ерден шунда етишгинчеге. Неге десегиз, баягъы яш, йылайгъан яш биревге тарыкъ тюгюл, гишини яшы деп эсине геле. Хотя о къатынгиши де яшны алып маршрутка булан, бай, бир докторгъа баргъанмы, яда буса онда йибере, мунда йибере, гиччи яшланы прививка дей, о зат дей, бу зат дей. О саялы, къардашларым, бир аз замангъа да биз сав яшланы йылавуна да чыдама сюймейбиз. Булай яшланы Аллагьу Таала бергенден сонг, сынамакъ учун, янгыз анасына къоюп къойса шу масъаланы, янгыз бир къумукъну жамаатына къоюп къойса, къардашларым, билегенлер, болагъанлар, имканы барлар, чомартлар, возможности барлар, къардашларым, башына тюшюп, биз де шу ишге нечакъы да гюнагьлыбыз, къардашларым. Неге десегиз, шариат булан бир ерде бирев бир яшын оьзю къарап болмайлы ташлап къойгъан буса, шону алып жамаат сакъламаса, шо юртну ичинде нече адам бар буса, шолар барысы да гюнагьлы болуп токътай, асси болуп токътай Аллагь ягъында. Шу яшны сав этмек учун, къардашларым, 9 миллион акъча герек. Шогъар шу операцияны Германияда этмек учун. Булай алгъан заманда бир сумма, бир зор, уллу сумма болуп гёрюне. Гертиден де аз зат тюгюл. Гертиден де аз зат тюгюл. Тек шу юртда от тюшгенлени сиз гёрдюгюз чю. Шогъар зор айландыкъмы биз? Айланмадыкъ. Нечик алай да мен де имам болуп, озокъда, гьали аферистден де толгъан, не затдан да толгъан, шолай тюгюл экенин подчеркивать этейик деп, бизин юртну главасы да, Салагьбек де булан, межитни председатели Будун да булан барып, ерине барып бир видеоролик де чыгъардыкъ. Аллагь рази болсун, аз буса да юртну ичиндеги аз жагьиллер айланды буса да, айланды башына тюшюп жагьиллер де, шолайлыкъда 1 миллиондан да къолай акъча тюшдю шу от тюшгенлеге. 1 миллиондан да къолай акъча. Бир юртну ичинде, къардашларым. Шу улангъа биз кёмек этейик. Кимни къолундан не гьюнер этип бола бусакъ да. Шогъар кёмек этейик. Шу 9 миллион акъча 90 бизнесменге, 90 бизнесменге 100-ер минг манат ташлап къойса болагъан зат. 9 миллион акъча, къардашларым, 1000 адам, 1000 адам 9-ар минг манат акъча ташлап къойса, 9 миллион акъча бола. Районну ичинде, къардашларым, яшай 67 минг адам. Шагьарны ичинде яшай примерно шонча халкъ, 80 минг адам деп айта. Буйнакск шагьарны ичинде яшайгъан. Я шуланы да къошгъанда, оланы да къошгъан заманда шу сумма акъча бизге, биз гётерип болмас йимик акъча тюгюл, къардашларым. Мен чакъыраман мени жамаатымны, Жюнгютей жамаатны, шу ишде ола ят юрт, палан юрт, ону бар Жюнгютейден къошулгъан ерлерин, даже шо ерлерин эсгерме де сюймеймен. Неге? Садагъаны лап да яхшысы недир? Садагъаны, сен этген садагъаны гиши билмей къалмакълыкъ. Шо ана билмей къалса да ярай, биз этеген, биз Жюнгютей жамаат этеген садагъаны. Озокъда, шо ананы къолуна берилип, контрольсуз къалагъан зат тюгюл бу акъча. Эсигизге гелмесин. Муна ёлдашыбыз Абдулбари, муна Темиевлени гиевю. Абдулбари гьажи юртну башын тутгъан имам, шогъар башын тутгъан, шу кепде къатып эргиши йимик. Неге? Янгыз къоюп къойма кюй ёкъ жамаатны ичинде. Тек Абдулбариге янгыз къоюп шу ишни, мен имам да болмайман, башгъа имамлар да болмай. О саялы Буйнакск районну бары да имамлар, бизин арабызда ойлашып, яшап турагъан, ишлеп турагъан, барыбыз да шу мен айтагъан сёзлени бугюн айтабыз, къардашларым. Барыбыз да шогъар, хасокъда бизин халкъыбыз шогъар айрыча сбор объявить эте турабыз, къардашларым, этме де этгенбиз. Шондан къайры да муна шулай тилевюм бар. 50 адам шу Жюнгютейни ичинде 10-ар минг манат ташласа, 500 минг манат акъча шу ишге жыйыла, къардашларым. Неужели шу юртну ичинде ёкъ экен 50 чомарт адам, яда буса бир уллу къатынлар, уллу гишилер пенсияларындан 10-ар минг манат акъча берип болагъан шу ишге? Просто берип къоюгъуз деп де айтмайбыз. Аллагь учун яшларыгъызны башындан садагъа болсун шу сыйлы айланы ичинде деп айтып, ният да этип, хас кюйде бизин яшларыбыз тюшмесин шу адам тюшюп къалгъан положениеге деп айтып, Аллагь учун шолай садагъа этсек биз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: ким оьзюню бусурман къардашына оьзю ёкъ ерде дуа этсе, Аллагьу Таала малайикни йиберип, ол малайик айтажакъ деп айта: шо бусурман къардашынга ёрайгъан яхшылыкъ сагъа да болсун деп айтажакъ деп айта. О саялы, къардашларым, муна гьали бугюн 12-си, тангала бирисигюн пенсиялар гелеген гюн. Бир шу Жюнгютей жамаатдан шу кёмек болду деп айтып берип, шу ишге не бола бир белсенейик Аллагь учун шу яшгъа, языгъы сынагъанлар. Ярай чы шулай, жамаат, белсенсек? Ярай, ярай. Ярай, нечакъы да. Тангала бирисигюн шундан да бетери булан шолай жамаатлагъа, шолай жамаатлагъа оьзюбюз гьалли болуп къаламсакъ да билмейбиз. Шу яшгъа гелген гьал, шу яшгъа гелген гьал бизин яшларыбызгъа гелип къаламса да билмейбиз. Аллагь арек этсин. Бизин яшларыбызгъа шу гьал болуп къалмасын деп айтып берип, бир 50 чомарт 10-ар минг манат акъча жыйсакъ, къардашларым, 500 минг манат акъча бизден шогъар нечакъы да кёмек бола. Олай мен айтмайман, шунчаны жыйма тарыкъбыз деп айтып берип. Но юртну ичинде эсиме геле, шолай жагьиллер болуп да, уллулар болуп да, пенсия алагъан уллу къатынлар болуп да, сиз айтсагъыз, етишдирсегиз, жамаат, шу аз заманны ичинде шу жыйылагъан акъча. Дагъысы болмаса, олар бир семьядан бир адам берме болмаймыса? Бир семьяда эки-уьч адам бар, эки-уьч ёлдаш бар, бир барагъанлар бар. Этейик гьали шуну Аллагь учун деп айтып берип, шону бир гьаракат этип жыйылса, бир весомый бир сумма болуп гёрюнежек шу иш. Аллагь учун. Гёземеллик учун тюгюл. Олар ону этежекмен, муну этежекмен деп къоюп къойса, адам озокъда этилинедир. Этгенлер де бар. Оьзюбюз де этдик, шогъар языгъыбыз чыгъып. Болса да, къардашларым, бир дагъы керен не бола, шу айны ичинде, шу март айны ичинде шугъар биз белсенейик. Аллагь кёмек болсун шу яшгъа. Бизин яшлар аврумасын. Ким сёзю булан, къолу булан, акъча булан шу ишге деп белсенмеге деп сюе буса, къардашларым, шону Аллагьу Таала оьзюню яшларын, оьзлени, ата-аналарын гьар бир тюрлю хатар-балагьлардан, хасокъда шулай эмсиз аврувлардан Аллагь арек этсин, я Аллагь. Шугъар биз сборну объявить этдик, къардашларым. Гелеген жума гюн, гелеген жума гюн. Шунда яздырып берегенлер, сюйсегиз, яздырып берерсиз. Шунда, абла, карточканг объявить этсем яраймы? Шу ишге деп. Муна шу бир айны ичинде, шу март айны 12-си, март айны ахырына ерли. Муна Абдулгьажини карточкасы, шу Абдулгьажини карточкасын салажакъбыз. Юртну ичинде нече Инстаграмда бизин страницаларыбыз бар буса, барына да салажакъбыз. Аллагь буюрса, шону этегенлер, шону этип. Ола гелеген жума яздырмай, шулай эшиклеге салып къоярбыз дегенлер, шунда эшиклеге салып къоюп. Уьйде турагъан пенсионер къатынлар, магъа алып барып берели деп айтып берип, шунда яздырма сюегенлер, яздырсагъыз, дагъы да яхшы болур. Барысын да эсгерип дуа этербиз Аллагь учун. Аллагь кёмек болсун, я Аллагь, шу яшгъа да. Аллагь арек этсин, я Аллагь, бизин де тюрлю-тюрлю гьалиги заманда оьзюгер дарман тапмагъа къыйынлы аврувлардан Аллагь арек этсин, я Аллагь, бизин де яшларыбызны да, къардашлар. Жаназалар эки бар. Арсанали.